Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav los qhia txog ib lub app uas siv tau yooj yim thiab nrawm, xab duaj xab pais rau peb kev sib tham los yog kev xoo duab video ub no mus los xoo app ub no yooj yim. Thaam kaim li vas nyob rau kev deb los yuav ua tau na yom. Lub app no no ces yog lub app no na, lub tam sim no no na, lub kuv ua los pem no, lub no na, IMO no na yom. Koj mus tshawb tom Play Store ces yeej muaj IMO, koj load los siv. Lub app no no ces kas tiv taab ces nws qhaib khwm li WhatsApp na, siv npaum ib yam li ntawd. Ces qhov zoo no ces zoo rau qhov hais tias zoo ib yam li cov duab na yom. Cov duab nyob rau hauv IMO uas yus xa rau yus cov phua ntawd na, ces yus xa mus ces tawm plaws daim duab xwb, zoo ib yam daim no, tam sim no daim no yog daim duab na, daim no yog kuv xa daim duab no. Ces nws pom tawm plaws li no, tab sis txawm tias yus pom li no los daim duab no tsis tau load los rau yus cia tom yus lub khw xov tooj los yog yus daim memory tod na yom, es kab tod na tsis tau download rau cia tod. Ces yog koj yuav download rau koj xav khaws cia no ces koj mam nkag rau daim duab, ces koj mam nkag los rau qhov hauv download qhov no na yom. Ces yog li ntawd ces qhov no nws ua rau yus tsis pw nws thi tom yus lub xov tooj. Ho tsis tas li ntawd zoo li yus xa suab los yog yus xa video no yom, ces txawm yuav ntev npaum twg los koj xa hauv lub app no mus ces yeej tau xwb, tsis zoo li WhatsApp es yuav muaj khej cam kab hais tias ntev npaum no es thiaj li xa tau, yog dhau no ces xa tsis tau, nws tsis zoo ntawd na yom. Ntev npaum twg los koj yeej xa tau thiab tseem nrawm rau koj thiab. Ces tsis tas li ntawd thiab yom, koj xa app na, koj xa app ib yam li cov app download nyuaj nyuaj na yom, los mus hauv Play Store los tsis muaj, koj yuav download tom APK li tod, cov niag khw los yog app APK no na yom. Ces koj download koj tsis paub nkag mus ces koj yuav nkag tsis tau thiab. Ces yog kuv twb download tau lawm los yog koj twb download tau lawm, xav kom kuv siv xav kom koj siv na yom, ces cia li xoo thaam IMO no xwb, ces cia li xa kiag mus ces cia li loos xwb. Qhov no yog lub app Clean KineMaster Pro no yom, lub no kuj yog lub neeg ib txwm siv tab sis mas neeg siv siv los mus no ces lub KineMaster no na yom, ces pheej pom qhov ntawv nyob rau saum no, qhov video yus txiav na, ho lub no no ces yog lub yus tsis download tom Play Store tsis muaj, download los rau hauv xov tooj no kuv download nkag website mus download xwb. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg nws ho nyob deb deb na yom, ces kuv xa rau nws xwb qhov no na. Ces nws loos ces tau thiab, qhov no mas tsis pom qhov ntawv KineMaster nyob saud, qhov no yog qhia rau nej. Yog leej twg ho download lub app no mus siv lawm ho xav tau lub app KineMaster qhov no na yom, no ces hais kuv, kuv mam xa rau nej los tau. Ces lub app no nws yooj yim ib yam li ntawd na. Ces video tej los ntev npaum twg los yeej tau yom, ho lus tej los ntev npaum twg yeej tau. Qhov no yog video na, video yog koj xa tom WhatsApp ces yeej tsis tau thiab os. Ces cov no yog lus, lus kaw no tej, zoo ib yam li es muaj ib qho ua twg lawm, zoo ib yam li tej suab kho siab no na, qhov suab no no ces yog koj xa tom WhatsApp ces tsis tau rau qhov nws ntau ntau na yom, ces xa tom no ces tau. Ces lub app no tsuas yog kuv los qhia no rau nej xwb, nej sim siv saib zoo cas. Ho kuv siv mas pom tau tias zoo heev, zoo heev na yom. Thiab lub app no nws koj thoo li WhatsApp los tau, pom ntsej muag los tau, thoo hnov xiam xwb los tau na yom. Ces nws yooj yim heev na lub app no na. Yog yus tsis xav yuav no ces yus kuj tsis load cia, xav yuav ces load cia lub yam no ne. Koj pawj ces koj loos rau ces tau lawm lub app no. No yog kuv xa mus kev deb os. Kuv nyob Luam Phab Npas kuv xa mus Vias Cas. Ho zoo yam txiv xaiv qhov no, qhov no txiv xaiv ntev heev na, xa tom WhatsApp los tsis tau li, tom Messenger los tsis tau li. Tab sis tam sim no xa hauv no ces tau li no na yom, ces tso li no. Ces koj tso tau no, ces yog koj tso no koj thim rov qab na yom, koj thim rov qab no mas yeej tseem nrov qees os. Tab txhob nyuaj siab, yog koj tsis xav tso nws ces koj muab tua no, koj yuav tsum tua qhov no. Ces qhov no yog qhov kuv xa mus ces hauv kuv lub xov tooj muaj ces thiaj zoo no. Ho yog tias koj xa mus rau lwm leej lwm tus no ces muaj qhov chaw tias koj yuav download los tsis download na yom. Qhov no yeej tso tau ib yam, tsis download los yeej tso tau. Ho yog koj xav download cia ces koj mam nkag qhov download na. Ces qhov no nws yooj yim no ces tsuas qhia rau nej li no xwb. Ces nej sim coj mus siv saib ho puas haum siab thiab ho puas zoo siv li kuv hais thiab yom. Ces lub no zoo siv dua WhatsApp na, IMO. koj phim tom Play Store los yeej muaj yom. Ces tsuas qhia li no xwb ces ua tsaug ntau rau nej cov uas ho pab saib kuv qhov clip no thiab. Vam thiab cia siab tias yuav pab tau rau nej yom.